PNTL liuhusi Komandante Unidade Polísia Marítima husu komunidade sira atu kuidadu an bainhira bá pasa férias iha tasi-ibun, tanba daudaun ne'e la loran boot. Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Polísia Eugênio Pereira afirma, UPM koopera ho komponente navál atu servisu iha tasi laran. Tanba ne'e, husu ba komunidade sira ne'ebé mak hakarak bá pasa férias iha tasi-ibun durante loron boot tinan foun nian, tenke kuidadu an tanba agora anin boot maka'as ne'ebé halo la loran tasi mós boot. Ita nafatin ho ninia orden operasoens ne'ebé maka aprovadu ona husi Sua Exelénsia Komandante Jerál. Husi parte Unidade Polísia Marítima ninian, klaru ke ami halo nafatin ami vijilánsia iha zona marítima. I oinsá haree kona-ba iha atividades liuliu kona-ba ita-nia komunidade sira ne'ebé mak halo paseiu ba iha área kosteira. Tanba ne'e sai ona hanesan atividades ne'ebé maka normalmente ita-nia komunidade sira sempre halo iha loron boot. Em termos de ninia prevensaun, liuhusi vijilánsia postu nian ne'ebé maka iha, sempre avizu ba komunidade sira, oinsá atu bele kuidadu iha sira-nia atividades paseiu. I além de ita mós koloka ita-nia laar, ró sira. I ami mós servisu hamutuk ho komponente navál. Sira mós junta ho sira-nia rekursu, tantu iha sira-nia rekursus umanus, tantu mós sira-nia ekipamentus no transporte, hodi apoiu ba iha servisu de Polísia Marítima. I prosesu ne'e konjuntamente halo entre komponentes rua, tantu husi navál ho marítima, de Polísia Marítima, i bazeia mós ba diretivas husi komandu rua. Ita sempre mai ho ita-nia prinsípiu ka referénsias ke haree ba iha ninia poténsia. Klaru ke ita-boot sira bele akompaña durante iha atividades paseiu ita-nia komunidade sira-ne'e sempre orienta liu ba iha área ne'ebé. Tantu iha Likisá, tantu iha parte Dili laran ne'e kuaze maioria, i tantu iha parte leste nian. Ne'ebé movimentu ba iha ita-nia rekursu sira, ita sempre konsentra ba iha parte ne'ebé mak ita identifika. Hanesan entidade ne'ebé maka responsabiliza ba iha área seguransa, liuliu iha área kosteira. I ao mesmo ami mós iha ninia misaun ida, oinsá mak atu fó ninia misaun de salvamentu i mós buska. Ne'ebé mak orienta liu ba iha dezastre. Portantu, ami nafatin ho ami-nia prinsípiu kona-ba oinsá maka prevene ita-nia sidadaun sira para labele monu ba iha dezastre, monu ba iha insidente sira. Portantu, preventivamente, ita sempre husu ba komunidade sira atu sempre kuidadu. I haree mós ba iha ita-nia kondisaun klima, tasi nian, anin, no mós onda, situasaun hotu. I haree mós ba iha ita-nia balada animál sira, hanesan animál ne'ebé maka bele fó risku, hanesan lafaek ka, buat sira. Tanba realidade hatudu, iha área kosteira ka iha tasi mosu ona ninia dezastre, lafaek tata ema, buat sira-ne'e. Ne'ebé husu ba ita-nia komunidade sira atu kuidadu, i haree fatin ne'ebé maka iha risku ba iha movimentu balada sira-ne'e, lafaek, hanesan buka atu evita hodi sees an. I haree mós ba iha ninia kondisaun klima, ita agora iha daudaun iha klima ida ke anin boot. Ne'ebé ke ita bele dehan katak ne'e sei anin mai husi parte leste nian. De vez em quando hamosu ninia tasi ne'e bele mai ho onda sira maka'as. Ne'ebé husu ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka halo paseiu iha tasi-ibun, tenke kuidadu ho kondisaun sira-ne'e para labele mosu dezastre. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.